Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Митяев. Паянхи кӑларӑмра. Ял хуҫалӑхӗнче ҫурт тӑвас ӗҫре шалу тӳлес енӗпе ӳсӗмсем пур. Правительство ҫуртӗнче паян пӗрремӗш кварталти ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗҫ. Шупашкарта наци тумӗн фестивалӗ иртрӗ. Унта республикӑра пурӑнакан тӗрлӗ халӑх ҫыннисем хутшӑнчӗҫ. Чӑваш Республикин 12 муниципалитет пӗрлӗхӗнче вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен суйлавӗсем иртрӗҫ. Чӑваш Республикинче кӑҫалхи пӗрремӗш кварталта социаллӑ пурнӑҫпа экономика мӗнле аталанса пынине Михаил Игнатьев тунтикунсерен йӗркелекен канашлура сӳтсе яврӗҫ, малашнехи тӗллевсене палӑртрӗҫ. Пӗтӗмӗшле лару-тӑру йӗркеллӗ, анчах та тимлӗрех пулма хистекен хӑш-пӗр самантсем пур, терӗ республикӑн экономика аталанӑвӗн министрӗ Алексей Табаков. Промышленность производствин индексӗ пӗрремӗш кварталта 83 процентпа танлашнӑ. Ку кӑтарту ҫине тирпейлекен производство калӑпӑшӗ чакни витӗм кӳнӗ. Производство чакни экономика ӗҫ-хӗлӗн пур тытӑмӗнче тенӗ пекех сисӗнет пулсан та кунта та лару-тӑру тӗрлӗрен. Калӑпӑр, пике ҫӑвӗ фабрики, Август фирма, Экра, Чапаев ячӗллӗ пӗрлешӳ тата ҫакна уйрӑмах палӑртма кӑмӑллӑ, чӑлхапа трикотаж фабрики ӳсӗмлӗ аталанса пынӑ. Пир-авӑрпа ҫӗвӗ производствисем тупӑшлӑ предприятисен шучӗпе малтисен йышӗнче. Пӗрремӗш кварталта ял хуҫалӑхӗнче, ҫурт тӑвас ӗҫре, тавар ҫаврӑнӑшӗнче тата шалу тӳлес енӗпе палӑрмалла ӳсӗмсем пур. Вӑтам кӑтарту 17 314 тенкӗ. Иртнӗ ҫулхи ҫак тапхӑртипе танлаштарсан 12% пысӑкрах. Пӗтӗмӗшле предпринимательсен шучӗ чакнӑ пулсан та пӗчӗк тата вӑтам бизнесри производство калӑпӑшӗ ӳснӗ ҫав-ҫавах. Ҫакна саккунсене ҫӗнӗлӗхсем кӗртнипе патентпа ӗҫлемешкӗн тупӑшсӑр пулнипе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Халь тара кӗрсе ӗҫлемелле пайталлӑрах. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев министерствӑсемпе ведомствӑсен ертӳҫисене производство калӑпӑшӗ чакнин сӑлтавӗсене тӗпчесе пӗлме ыйтрӗ. Предприяти пуҫлӑхӗсемпе пӗрле ҫак лару-тӑруран тухмалли ҫул-йӗре палӑртма хушрӗ. Паянхи канашлура ҫавӑн пекех налук пухас ӗҫе тишкерсе ырларӗҫ, нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫӗрпе тивӗҫтерессине лайӑхлатмалли ҫинчен уйрӑммӑн палӑртса хӑварчӗҫ. Игорь Поручиков, Андрей Шоклев, Республика. Ӗнер апрелӗн 14-мӗшӗнче Чӑваш Республикин 12 муниципалитет пӗрлӗхӗнче вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен суйлавӗсем иртрӗҫ. Тӗрлӗ сӑлтава пула полномочисене вӑхӑтсӑр ҫухатнӑ е хӑй ирӗкӗпе должноҫран кайнӑ депутатсемпе пуҫлӑхсен вырӑнне ҫӗннисене суйларӗҫ. Ҫапла майпа ӗнер Чӑваш Енре икӗ уйӑха пынӑ 24 суйлав кампанийӗ вӗҫленнӗ. Кӗрешӳ вара 25 мандатшӑн пынӑ. Шупашкарти пӗр мандатлӑ саккӑрмӗш округра Шупашкар хула пухӑвӗн депутачӗн хушма суйлавӗ иртнӗ. Пӗлтӗр ҫав округпа суйланнӑ Вадим Буланкин вилнӗрен ҫапла тума лекнӗ. Хальхинче пушаннӑ мандата Единая Россия партийӗн кандидачӗ Виктор Габрунов ҫӗнсе илнӗ. Унсӑр пуҫне иртнӗ вырсарникун республикӑра 11 ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхне, икӗ район тата ял тӑрӑхӗсен 10 депутатне суйланӑ. Тӗп суйлав комиссинчен пӗлтернӗ тӑрӑх сасӑлав пур ҫӗрте те йӗркеллӗ иртнӗ. Единая Россия парти тӑратнӑ кандидатсем пур ҫӗрте те ҫӗнтернӗ. Вӗсем 46 тулли те 5 10-мӗш процентран тытӑнса Шупашкар районӗнчи Ҫӗньял Покровски ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗн мандачӗшӗн сакӑр кандидат кӗрешнӗ. 90 процентрана суйлавҫӑсен сассине пуҫтармашкӑн пултарнӑ. Игорь Поручиков, Валентин Петров, Республика. Ӗнерпе паян республикӑра темиҫе пушар тухнӑ. Муркаш районӗнчи Шетмӗпуҫӗнчи шкул ӗнер 10 сехет ҫурра ҫунма пуҫланӑ. Пушарнӑйсем ҫур сехетрен ҫулӑма ҫӗнтернӗ. Шкул ҫурчӗ ытлашши сиенленмен пулсан та пӗрремӗш хутри тумтир ҫакмалли пӳлӗм пӳлӗме хай йӗркене кӗртмелле пулать. Паян ир-кӳлӗм сакӑр сехетре Канаш районӗнчи Эшкилт ялӗнче пушар тухнӑ. Вут-ҫулӑм пӗр хутлӑ кирпӗч ҫурта ярса илнӗ. Ун ҫинчен пушар сӳнтерекенсене кӳршӗре пурӑнакансем шӑнкӑравласа пӗлтернӗ. Пушара чарнӑ хыҫҫӑн унта икӗ вилнӗ арҫын тупнӑ. Хальхи вӑхӑтра кун пирки следстви тӗрӗслев ирттерет, экспертизӑсене ирттерме йышӑннӑ. Пушар тухнӑ сӑлтавӗ тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн паллӑ пулать. Шупашкарти Татьяна чиркӗвӗнче Христос тӑхӑннӑ риза татӑкӗсемлӗ тата 22 ҫветтуйӗн ӳт пайӗсемлӗ пуҫ ҫапмалли хӑватлӑ хӗресе илсе килнӗ. Турра ӗненекене хӑват паракан хӗресе кӗмӗлтен тунӑ. Вӑл хӑйӗн хурӑмӗпе вырӑссен виҫ ҫулҫӑллӑ хӗресне аса илтерет. Турӑ ризин татӑкӗсемсӗр пуҫне ҫав хӗрес ҫине Иоанн Златоустпа Георгий Победоносец, Иоанн Дамаскин, Пантелеймон сиплевҫӗпе Григорий Низкий тата ытти ҫветтуй ученӑйсен пайӗсем те пур. Шупашкарсем асамлӑ хӗресе майӑн пиллӗкмӗшӗччен пуҫҫапма пултараҫҫӗ. Кайран ӑна районсене илсе каяҫҫӗ. Тӑван ҫӗршывӑн паллӑ вырӑнӗсене палӑртма Раҫҫей вуннӑ проект пуҫарнӑ. Архитектурӑн тата ҫутҫанталӑкӑн мӑнаҫлӑ палӑкӗ ята ҫӗнсе илессишӗн ҫӗршыври 700 ытла объект тупӑшать. Чӑваш Енри паллӑ вырӑнсемшӗн мартӑн 25-мӗшӗнчен пуҫласа сентябрӗн 29-мӗшӗччен сасӑлама май пур. Кӑмӑл тӑвакансем 3W пӑнчӑ вуннӑ Россия пӑнчӑ РФ сайта кӗрсе шухӑшне пӗлтерме пултараҫҫӗ. Сумлӑ ята ҫӗнсе илме Чӑваш Енрен ҫут ҫанталӑк палӑкӗсене, тӗн пӗлтерӗшлӗ объектсене тата музейсене тӑратнӑ. Пурӗ 9 вырӑн. Вӗсен йышӗнче Шупашкар заливӗ, Чӑваш наци музейӗ, Василий Чапаев ячӗллӗ музей, Космонавтика музейӗн мемориал комплексӗ, Ҫӗрпӳри хӗрарӑмсен Тихвин мӑнастирӗ, арҫынсен Ҫветтуй Троица мӑнастирӗн чан вырӑнӗ. Сӑмах май, чан вырӑнне хӑй вӑхӑтӗнче Раҫҫей рекорчӗсен кӗнекине те кӗртнӗччӗ. Патӑрьел районӗнчи Шӑнкӑртамри пуху лапамӗ те Раҫҫейӗн чи паллӑ вырӑнӗ пулса тӑма тивӗҫ. Унсӑр пуҫне Сӑр тӑрӑхӗнчи усравлӑх тата тӗнчен ҫичӗ тӗлӗнтермӗшӗнче хутшӑннӑ Шӑмӑршӑ районӗнчи чӑваш вӑрманне те Раҫҫей вуннӑ проекта кӗртнӗ. Сасӑлав пуҫланнӑранпа вӑхӑт нумаях иртмен пулин те хӑйсен шухӑшӗсене чылай ҫын пӗлтернӗ. Арҫынсен Ҫветтуй Троица мӑнастирӗн чан вырӑнӗшӗн хальлӗхе 27 пине яхӑн ҫын сасӑланӑ. Вӑл федерацин Атӑлҫи округӗнче те малта. Иккӗмӗш вырӑнта Шупашкар заливӗ тата Хӗрлӗ лапам. Чӑваш вӑрманӗшӗн 2000 яхӑн ҫын СМС-ҫыру янӑ. Сасӑлава Раҫҫейре пурӑнакан кашни ҫын хутшӑнма пултарать. 3W пӑнчӑ 10 Россия пӑнчӑ РФ сайта кӗме ан ӳркенӗр. Сасӑлавра кашни ҫын шухӑшӗ пӗлтерӗшлӗ. Ҫитес эрнере чӑвашсем пысӑк уяв кӗтсе илӗҫ. Апрелӗн 25-мӗшӗнче 165 ҫул каялла чӑвашсене ҫутта кӑлараканӗ Иван Яковлев ҫуралнӑ. Ҫак куна республикӑн Аслӑ Канашӗн йышӑнӑвӗпе Чӑваш чӗлхи кунӗ тесе паллӑ тӑваҫҫӗ. Кӑҫалхипе вӑл 21-мӗш хут иртӗ. Уява халалласа кӑҫал та Шупашкарта ҫеҫ мар, республикӑн кашни кӗтесӗнче, ҫавӑн пекех йӑхташӑмӑрсем пурӑнакан пур регионта та тӗрлӗ мероприяти иртӗ. Вӗсен пурин те тӗллевӗ пӗрешкел. Тӑван чӗлхене юратма, хӳтӗлеме вӗрентесси, унӑн пуянлӑхне упраса хӑварса малалла аталантарасси. Чӑваш Республикинчи культура министерствипе тата ҫавӑн пекех Чӑваш Республикин ҫутӗҫ министерствипе пӗрле Чӑваш наци конгресӗ тата ытти обществӑлла организацисемпе пӗрле хамӑр республикӑра ҫеҫ мар тата ытти республикӑсен те вӗт чӑвашсем питӗ пӗтӗм тӗнчипе саланнӑ пӗтӗм тӗнчери чӑвашлӑх ҫур уйӑхлӑхне ирттерме йышӑнчӗҫ. Ҫав уйӑхлӑх ӗнтӗ пирӗн ҫур уйӑхлӑх тунтикун пуҫланать, 15 куна пырать, апрель вӗҫӗчченех. Чи малтанах ӗнтӗ эпир ҫак ҫур уйӑхлӑха савӑнӑҫлӑ лару-тӑру Чӑваш наци конгресӗнче уҫатпӑр тунтикун. Ун хыҫҫӑн вара пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн тӗрлӗрен мероприятисем каяҫҫӗ. Унтан те пирӗн савӑнӑҫлӑ каҫсемпе концертсем ирттересси ҫеҫ мар, эпир унта хӑйне кура конференцисем те, наукӑпа практика конференцисем те планланӑ. Сӑмахран, апрелӗн 25-мӗшӗнче педагогика университетӗнче пӗтӗм тӗнчери Яковлева халалланӑ конференци уҫӑлать. Унта эпир планланӑ тӑрӑх Германинчен, Финляндинчен, Казахстанпа Молдавинчен тата ытти тӗлтен ют ҫӗршывран хӑнасем, ученӑйсем килмелле. Апрелӗн 25-мӗшӗнче трактор тӑвакансен культура керменӗнче чӑваш чӗлхи кунне тата Яковлев ҫуралнӑ юбилее халалласа пысӑк концерт каҫ пулать. Унта пирӗн чӑваш чӗлхи учителӗсем хутшӑнмалла. Кунсӑр пуҫне те чӑваш чӗлхи енӗпе ӗҫлекен тӗпчевҫӗсем, ученӑйсем. Районсенче ҫак чӑваш чӗлхи кунне, Яковлев кунне каласа унта та уйрӑм плансем тунӑ. Кунта шкулсенче уҫӑ уроксем ирттересси, кунсӑр пуҫне пуҫлӑхсемпе тӗл пулмалли хӑйне кура тӗл пулусем те палӑртнӑ. Мӗншӗн вӗсем сӑмахран чӑваш чӗлхине аталантарас енӗпе мӗнле ӗҫлеҫҫӗ? Унсӑр пуҫне чӑваш чӗлхи кӗнекисем ҫитмеҫҫӗ. Мӗншӗн ҫак япала пирӗн япӑх пулса пырать? Ҫав ыйтусене ҫӗклесшӗн эпир. Кунсӑр пуҫне те регионсенче те хӑйне кура мероприятисем иртеҫҫӗ терӗм. Сӑмахран, Оренбургра, Тюменьре, ҫавӑн пекех Красноярскинче 25-мӗшӗнче ятарласа чӑвашлӑх кунне халалласа уявсем иртеҫҫӗ. Электрон мелӗпе алӑ пусас текенсем малашне карттӑсене тӗп хулари пунктсенче туянма пултараҫҫӗ. Вӗсене ҫыртарма Иван Яковлев тата Октябре 50 ҫул урамӗсенче вырнаҫнӑ Перекет банкӗн Чӑваш Енри пӗрремӗш тата иккӗмӗш офисӗсене ҫитмелле. Унччен маларах ҫак ҫӑмӑллӑхпа Чӑваш Республикин Сывлӑх сыхлав министерствин информаципе аналитика центрӗнче ҫеҫ тивӗҫтернӗ. Алӑ пуснине карттӑна хуҫин кӑмӑлне кура кӗртеҫҫӗ. Универсаллӑ электрон карттӑпа усӑ курса патшалӑх пулӑшӑвӗн пӗрлӗхлӗ порталне те кӗме май пур. Тӗллеве пурнӑҫлама порталта регистраци тухмалла, картридер туянмалла тата компьютера ятарлӑ программа вырнаҫтармалла. Март уйӑхӗн вӗҫӗнче Шупашкарти Максим Горький проспектӗнче пулнӑ хӑрушӑ аварире вилнисене асӑнса ҫамрӑксем автомашинӑсемпе ятарлӑ чупӑва тухрӗҫ. Ӑна йӗркелекенсем «На связи» интернет-форума хутшӑнакансем. Астӑвӑм акцине хутшӑнакансем ӗнер кӑнтӑрла чи малтан Мегамол умӗнче пухӑнса пурте пӗр ушкӑнпа оперӑпа балет театрӗ еннелле ҫул тытрӗҫ. 150 ҫӑмӑл автомашина майлах пухӑннӑ чупӑва. Вӗсенчен нумайӑшӗ таксистра ӗҫлекенсем. Чупӑва тата театр умӗнчи митинга руль умӗнче ӳсӗр ларакансене хирӗҫ йӗркеленӗ. Пире кура ҫынсем ҫул ҫинче малашне тата та тимлӗрех ҫӳрессе шанатпӑр, теҫҫӗ акцие хутшӑнакансем. Сӑмах май, астӑвӑм акцине патшалӑх ҫул-йӗр инспекцийӗ те ырланӑ. Унсӑр пуҫне митинга хӑрушӑ аварире пурнӑҫран уйрӑлнисен тӑванӗсем те килнӗ. Шупашкарти наци тумӗн фестивалӗ Шупашкарта наци тумӗн фестивалӗ иртрӗ. Унта Чӑваш Енре пурӑнакансем, тутарсем, узбексем, грузинсем, азербайджансем, туркменсем тата вырӑссем пӗрремӗш хут хутшӑнчӗҫ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Тухья, хушпу, сурпан, сарӑ, ҫулӑк, яркӑч сӑмахӑн пӗлтерӗшӗсене паян пӗлсе каякан ҫукрах пулӗ. Ҫак ҫитменлӗхе пӗтерес тӗллевпе республикӑра наци тумӗн уявне йӗркелеҫҫӗ. Хальхинче унта пӗрремӗш хут ытти халӑх ҫыннисене те явӑҫтарчӗҫ. 2007 ҫултах йӗркелесе ятӑмӑр ҫак чӑваш тумӗн уявӗсене. Ытти Чӑваш наци конгресӗ ҫумӗнчи халӑх ӑстисене пӗрлештерсе тӑнӑ май эпӗ ытти регионсене тухса ҫӳресе ҫак чӑваш тумӗн уявӗсене хам ирттерме тӑрӑшатӑп ӗнтӗ. Уйрӑмах ҫак йӑла-йӗркесемпе ҫыхӑннӑ тумсене упраса хӑварасси, упраса хӑварса вӗсене ачасене кӑтартса, халӑха каласа ӑнлантарса парасси вӑл пирӗн тӗллев-ҫке-ха, халӑх ӑстисен тӗллевӗ. А паянхи вара курав вӑл, паянхи вӑл фестиваль Чӑваш Республикинчи тӗрлӗ халӑхӑн, тӗрлӗ наци тумӗсене хӑйсем кӑтартса пама пултаракан фестиваль. Кунта ӗнтӗ камсем кӑна килсе ҫитмерӗҫ. Ҫапах та эпир вот уява куртӑр ӗнтӗ Чӑваш Республикинчи йӑла-йӗркисемпе ҫыхӑннӑ тумсенчен пуҫларӗҫ. Уявӑн тӗп шӑнӑрне чӑваш халӑхӗн тумтир-эрешӗсене тӗпчекен, илем кӳртекен ал ӗҫ ӑстисен кӗпе-тумтирӗ тытса пычӗ. Зинаида Воронова ӑсталанӑ чӑваш тумӗ акӑ пирӗн мӗн авалтан сыхланса юлнӑ йӑла-йӗркепе ҫыхӑннӑ. Пуҫ хатӗрӗсемпе кӑкӑр ум эрешӗсене те ӑсталать вӑл. Вӗсемпе тӗнчери ҫӗршер халӑх ҫынни паллашнӑ. Шупашкарта, Мускавра, Сыктывкарта иртнӗ конкурссенче ҫӗнтернӗ маҫтӑр. Хальхинче те ӑна диплом парса чысларӗҫ. Ҫак ӗҫпе эпӗ 20 ҫула яхӑн ӗҫлетӗп хам. Ну, паянхи уяв вӑл питӗ тӗлӗнмелли уяв. Вӑл пӗрремӗш хут иртнӗ май ӑна эпир ҫав тери лайӑх хатӗрлентӗмӗр. Кашни ӑста, кашни художник хӑйӗн ӗҫне сцена ҫинче тухса хӑйне хак паччӑр тесе тӑрӑшать-ҫке-ха. Кашни художникӑн хӑйӗн почерк, кашни ӑста хӑйӗн капӑрлӑхӗ. Шупашкарта пурӑнакан Лидия Архипова та ачалӑх ҫулӗсенчех тӗрлеме, эрешлеме ӑста пулнӑ. Виҫӗ ҫул каялла вара чӑваш халӑх тумӗпе кӑсӑкланма тытӑннӑ. Хальхи вӑхӑтра Тӗрӗ тӗнчи клуба ҫӳрет. Унта тӗрӗ вӑрттӑнлӑхӗсене алла илет. Малтан салфеткӑсем кӑна тӗрлеттӗмӗрччӗ. Унтан пысӑкрах скатертьсем, подушкӑсем, минтерсем тӗрлеме пуҫларӑмӑр. Халь чӑваш тӗррипе кӗпе тӗрлеме пуҫларӑмӑр. Кӗпине малтан тӗрлемелле, кайран ҫеҫ ҫӗлемелле. Ҫӗлеме пӗлместпӗр ӗнтӗ пока. Уявра Евгений Жачева та пурччӗ. Кӑмӑл тӑвакансене вӑл хӑй хатӗрленӗ чӑваш кӗпипе паллаштарчӗ. Вӑл палӑртнӑ тӑрӑх, Турипе анатри чӑвашсен тӗрисем хушшинче уйрӑмлӑхсем пур. Турисен вӗтӗрех, анатрисен вара шултӑрарах. Пысӑкрах тумалла ытла вӗтӗ. Вӗтӗ вӑл каять ҫакӑнта. Сирӗн хултӑрмач. Хултӑрмач пулать вӑл. Ку анатри.